Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Райондин администрацийрин къуллугърикай, республикадин ва федеральный идарайрикай гьазурнавай ва абурун кӀвалахрикай ахъайзавай передача башламишзава. Къенин чи передача фида райондин гьукуматдин регистрациядинни кадастрдин ва картографиядин районрин уртах отделдай. Ва чи къенин передачадин суьгьбетчини и отделдин руководитель Мирзеханов Зейнуллагь Герейханович. Малум тирвал, Мирзеханов Зейнуллагь Герейханович и отделда са шумуд йис тир кӀвалахиз, исятда адал и отделдин чӀехивални тапшурмишна. Зейнуллагь Мирзеханович, чна квез и кӀвалах мубаракзава, къуй куь кӀвалахда еке агалкьунар хьуй. И сифте нубатда чаз квевай хабар кьаз кӀанзавай и куь къуллугъдин асул мана вуч паталди гьам тешкилнавайди ятӀа ва куь къуллугъдин къурулушдикай, кӀвалахзавай инсанрикай, гьабур машгъул месэлайрикай галай-галайвал ахъайна кӀанзава. Чухсагъул, салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Чи служба создавать авунвайди я федеральный закон кьабулайдалай кьулухъди, 21 лагьай июлдиз 1997 лагьай йисуз кьабулнава закон о государственной регистрации права на недвижимое имущество и сделок с ним. С 99-го года, с 1999 года башламишнава чи службади кӀвалахиз. С 99-го года по 2005 год, до ноября месяца отдел авай тир, межрайонный отдел, муьжуьд район кваз. Мегьарамдин хуьре, виринра Кьасумхуьрел представителар ава гьа отделдин. Исятда 2005 лагьай йисалай башламишна ина отдел ахъайнава. 2005 лагьай йисалай къенин йикъалди чи отделди кӀвалахзава. Отделдин функцияр: государственная регистрация прав на недвижимое имущество и государственный земельный контроль. Яни гьукуматдин чилерал гуьзчивал тухузва. Вичи закондалди ганвани, ганвачни, вичи вичел артухан чилер кьунвани, кьунвачни. Гьахьтин абурни ава чаз функциярни. Отдел ибарат я чи ругуд касдикай. Пуд государственный регистраторар ава. Государственный регистраторар гьабуру квел машгъул я лагьайтӀа, гьабур атанвай документар вири кьабулзава, проходить жезвайди гьабуралай, гьабур гузвайди оценка вири документриз. Гьабур закондихъ галаз кьазвани, кьазвачни, гьабур вичи герек тир инсанри ганвай документ яни, тушни. Гьабур авазва чаз пуд кас чи отделда. Ахпа пуд кас, кьве кас ава чаз земельный контроль. Идалай вилик лагьай квез адакай. Земельный контрольдин работникри кьуд район: Хивский, Агульский, Курахский, Сулейман-Стальский районди абур физ проверкаяр ийизва. Проверка авун патал заранее, допустим, цӀи гьазурзава къведай йисан план проверок. План проверок согласоваться прокуратура республикадихъ галаз. Гьам эцигзавайди я чи Росреестрдин сайтда, прокуратуради вичин сайтдани эцигзавайди я. Герек тир инсанривай ахъайна, кӀел жезвайди я, тухванвай проверкайрин результатар, вуч амун, штраф наложитьнавани, наложитьнавачни, гьабур вири жезвайди я сайтда. Герек тир инсандивай ахъайна, кӀелна, ознакомиться хьайи жезвайди я. Ну, проверка авурла, эгер нарушенияр выявлять авунватӀа, икӀ кятдира 500 манат, гила хьанва 5000 манат, штрафар чӀехи хьанва. Неисполнение процедура земельный контрольдин лагьайтӀа, акъудзавайди распоряжение о проверке в отношении физического лица. Акъудна фена алцумзавайди я, эгер артухан чил или нарушенияр аваз хьайитӀа, рехъ, къубу кьунваз хьайитӀа, кхьизвайди предписание, наложитьзавайди штраф первоначальный. Эгер гьам ада устранить тавуртӀа, Кьвед лагьай ам язва 25 агъзурдалай 35 агъзурдал фидалди штраф. Но гьабурни гун тавуртӀа, уже последняя инстанция, чи материалар абур вири передавать авуна судебный приставрал, судебный приставри чпи къарар кьабулда, гьа касдивай гьикӀ пул ахчудатӀа, гьукуматдин бюджетдиз а пул гьикӀ ядатӀа. Зейнуллагь стха, куьне лагьайвал, куьне чил ишлемишнава иесивилел гуьзчивал тухузвайди. Ихьтин къуллугъ вилик девирра авай тушир, има цӀийи девирдин истемишунриз килигна тешкилнавай къурулуш я. Гьа гуьзчивал куьне гьикӀ тухузва, куь чкайрал физвани, ва я тахьайтӀа квез гьихьтин материалрал асаслу яз куьне куь кӀвалах тешкилзава? Инал за идалай вилик лагьайвал, кьве специалист ава чаз. Чаз информация атанмазди, чаз хабар хьанмазди, или сельсоветри лугьузва, или чна внеплановый проверкаяр проводить ийизва. Физва сифте алцумзава, эгер артухан чил или нарушенияр аваз хьана хьайитӀа, акъудзава распоряжение. Распоряжение кьуна гьана фотосъёмкаяр жезва, доказательная база кӀватӀзава. И кхьизва предписание, кьве варз гузва срок адаз на устранение. Эгер и 5000 манат штраф исятда. Эгер гьада устранить тавуртӀа, гьа, амма чна кхьенвай предписание, за неисполнение предписания авазва административный кодексда статья, 25 агъзурдал 35 агъзурдал штраф мад я, кьвед лагьай сеферда. Эгер штрафар гун тийиз ам хьана хьайитӀа, ахпа уже чна судебный приставрал направить ийиз материалар, гьабуру къахчун паталди, вучиз лагьайтӀа гьабурун функцияр язва пулар ахчун абурун. Гьахьтин тахсиркарвилер чи районда, чун маса районрик рахадач, чи Сулейман-Стальский райондин агьалийри гьикӀ гзаф жезвани, гьихьтин кьадар авазва? Кьадар абурун лап чӀехи. Инсанар, инсанри кьазва артухан чилер, кӀевирзава рекьер, алатай йисуз чна вишни, алатай йисуз ва и йисуз 182 агъзур манат штрафар наложить авуна инсанрал. Кьилди ксарал. Кьилди. Гьар проверкал гила чагай вири авай кьве специалист кьуд район я, вири подряд поголовно проверка ийиз жезвай туш. Юридический организация, юридический идараяр квевай Юридический организациярни жезвайди я штрафар ийиз, но юридический организацияр плановый проверкадик кутазва чна. Плановый проверка авун гьам, внеплановый проверка авун паталди гьам дополнительно согласовать хъувун кӀанзава прокуратурадихъ галаз. Куьн бинедаллаз вучиз ам ийизвайди чна проверка. Гьабур ихтияр гайила? ГайитӀа, гьабур ихтияр гайидалай кьулухъди, абур ихтияр тагайтӀа, чаз даже ам проверкадай ихтияр авач. Зейнуллагь стха, и кӀвалахда кӀвенкӀвевай, кавычкайра, кӀвенкӀвевай хуьруьн поселенияр гьибур я? Завай кьилди кьван хуьрер тӀварар кьаз жедач, вучиз лагьайтӀа са хуьрени авай туш, самозахватар тунвай, рекьер кӀевир тавунвай, вири хуьрера авайди я. Но иллаки чна советриз кагъазар кхьена, гьабурун списокар це лагьайла, са советдини гьадан список, са глава сельский поселениедини вахтунда вичи агакьарна список гузвай туш. Жуван абуралди чирна, ам авуна фена проверкаяр ийизвайди я абур. Чухсагъул, куь къуллугъдин тӀвар, тӀварцӀи сифте кьиле авазва регистрация. Гьелбетда, има иесивилин хсусиятдин шагьадатнама гузвай организация куьн. И кӀвалах квез куьмек яз чи районда цӀи ачухнавай тир многофункциональный центрни. Чаз куьне куь алакъайрикайни ихтилатна кӀанзава. Многофункциональный центр ахъайнавайди цӀи гатуз чи районда. Ну, лагьайтӀа, абурун функцияр вуч лагьайтӀа, абуру халкьаривай документар кьабулиз чаз гъизвайди, но решенияр регистрации, решение регистрация ийидани, ийидачни регистраторди кьабулзавайди я. Ахпа абуру инсан атай вахтунда чпи дуьз гъавурда туна, инсан инжикли тавуна, вичи межевание тухузвайдаз межевание, справка къачузвайдаз справка, гьабурун функциональный обязанностар гьабур я. Арачивилин кӀвалах тухузвайбуру. Ва посредникар хьиз. МФЦ чи районда арадал атана, заз чиз, куь кӀвалахдин гзаф пай квез кьезил хьана. Тушни гьакӀ? Дуьз лагьайтӀа, инсанар кьабулдай вахтундани кӀвалах кьулухъ язва, вилик физвачир. Исятда инсанар кьери хьайи вахтунда гьахьтин функцияр къахканва кадастровый службадивни, кадастровый службадини ам ийизва, кьабулзава документар. Зейнуллагь стха, малум тирвал, 2006 лагьай йисалай башламишна чи вири гьукуматда цӀийи закон кьабулна, дачный амнистия лугьуда. Чаз куьне гьа и месэлани ачухарна кӀанзава. Ва идан жигьетдай чи районда физвай кӀвалахдикайни. Вирида чизвайвал, 30 лагьай июндиз 2006 лагьай йисан кьабулнава закон Государственная Дума дачный амнистия лугьуда. Но и законди гзаф регьятвилер ганва халкьариз, чилер, кӀвалер, чпи гараж тир, дача тир, амма регистрация ийида. Ну, лагьайтӀа, чил регистрация авун паталди и закон бинедаллаз, чил ава лагьана выписка из похозяйственной книги, справка, постановление, любой чар или свидетельство виликдай чил на право пожизненного наследственного владения или постоянного бессрочного пользования гва лагьай гьа документ хьайила бес жезва. И кьвед лагьайди, эгер виликдай гьам кадастровый учётдал эцигнавай чил яз хьайитӀа, кадастровый номер присвоен хьайитӀа, гьахьтин чилериз чага кадастровый межевание проводить тавуна, гьа чил регистрация жезва только на основании кадастрового номера. Гьадаз межевание герек къвезвай туш. Заз лугьуз кӀанзава главам сельских поселений, халкьаризни, эгер 2001 лагьай йисалди ганвай чилер яз хьайитӀа, межевание проводить авун не обязательно. Вучиз лагьайтӀа межеваниедиз акъатзава пулар 2000-дал, 3000-дал фидалди, 4000-дал фидалди. Им пул гвачир инсанар гзаф авайди районда, не то что районда, республикадин гьакӀ я. Гьам амуртӀа, гьам межевание галачиз авуртӀани. Кьвед лагьайди, гараж ихьтин, допустим, маса ихьтин стройка ам аваз хьана хьайитӀа, виликдай эцигнавай, гьам декларация лугьуз ихьтин документ ава. Гьам инсанди вичи цӀурзавайди я гьа декларация, ийизва кадастровый паспорт гьа адаз, объектдиз, на основании декларации. Гьа декларация жезва гьадаз документом основания для регистрации, амма виликдай хьиз разрешение на строительство, разрешение на ввод в эксплуатацию, гьа документар адаз герек къвезвач. Лугьудайвал, и дачный амнистия хьайила, и кӀвалахар, зелёнка къачунин месэлаяр лап кьезилдиз акъвазва, тушни? Пулунин патахъай хьайитӀани кьезил акъвазва, документрин патахъай хьайитӀани кьезил акъвазва. Чи районди чӀехи кӀвалах тухванва по регистрации гьа и земельный участокрин патахъай, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, алатай йисуз цӀи, заз чидайвал, почти полтора раза превышать авуна планарни республикада эцигнава. КӀвалах вилик фенвайди чи районди по регистрации земельных участков. Гьа кӀвалах къени давам жезва. Исятда алай вахтундини давам жезва гьа кӀвалах. Ну, исятда за гекъигайтӀа, исятда алай вахтунда зун Мегьарамдхуьруьн райондини исполняющий обязанности, гьа начальник отделдини. Гьа район, и район гекъигайтӀа, кьве сеферда артух физва регистрационный действияр чи районда, чи Мегьарамдхуьруьн райондилай. Чи халкь, чи сельский поселенийрин главайра, зи фикирдалди, хъсан кӀвалахзава ахьтинди я, халкьдихъ галаз, чтоб гьабур гъавурда тваз, куьз герекзавайди ятӀа гьа кӀвалах. И, соответственно, регистрационный действиярни гзаф я. Чухсагъул, им гьелбетда шад жедай кӀвалах я, заз чиз, генани руьгь кутадай кӀвалах я. И са месэла заз квевай хабар кьаз кӀанзава мадни. И чи, лугьудайвал, и межрайонный структура, республикадин гьа ихьтин структурайрин арада гьихьтин дережада ава, гьадан рейтинг лугьун чна, гьи чкадал ава? Чаз авайди рейтинговый показателар. Рейтинговый показателар акатзава количество приостановленных дел, количество отказных дел, исправление технических ошибок, СМЭВ-арлу запросар гузвай чна электронном варианте, авазвайди на бумажных носителях и по регистрационным действиям. Амма гьар вацра вичи рейтинговый показателрай килигна кьазвайди я чка. Но сентябрдин вацра чун алай вад лагьай чкадал. Октябрдин вацра кьвед лагьай числодиз хьайи совещаниедал чи отдел акъат хьанва пуд лагьай чкадал по республике. Ну, кӀвалах физва, чнани зегьмет чӀугвазва, специалистарни грамотный, образованный специалистар я, фадлай кӀвалахзавай ксар я. Ну, алатай руководительдини хъсан кӀвалах тухванвайди я по регистрации, халкьдиз куьмек авун патахъай. Зейнуллагь стха, эхиримжи вахтара и зелёнкаяр гьазурун патал халкьарик гзаф гъулгъул акат хьана, гзаф кӀвалахар, наразивилер арада аваз физва. Гзаф вахтара чал гьахьзава чи хуьруьнвияр, маса хуьрерай атанвай инсанарни и кӀвалахдиз кьецӀ гузва, манийвал гузва, ихьтин бюрократический гьерекатар арада аваз кӀвалах вилик физвач. Куь отделдилай агьалияр рази яни ва куь кӀвалахдилай куьн рази яни? КӀвалах чна, дуьз лагьайтӀа, жезмай кьван хъсан ийиз алахъзавайди я, но всё равно вуч лагьайтӀани вири инсанар довольный жедай туш, садаз вуч лагьайтӀани хъсан къведач, садаз вичи чарар дуьз жезвач лагьайла хъел къведа, ам жедач. А так чна халкь патал кӀвалахзавайди я, взаимодействоватьзавайди я халкьдихъ галаз, атай инсан гъавурда твазвайди я. Гьадан дерди-баладиз яб гана жезвай, чавай жезвай куьмек яз хьайитӀа чна исправиться, тахьана хьайитӀа специалист галаз гьанал фена герек тир чкадал, даже гъавурда акьан кӀвалахни чкадал фена гъавурда тваз тазва. В целом, кьун хьайитӀа, специалистри, зи патав атай инсан за хьайитӀани или фена герек тир вичи правовой помощь, ам оказать авуна, ам ийизвай, куьмек ийизвай чалай. Куь вилик гьихьтин месэлаяр ква, гьял тавунвай, квез бес тежезвай гьихьтин крар ама? Авайвал лагьайтӀа, чаз алатай йисуз хьайитӀа цӀи регистрационный действияр гьар йисуз къвердавай гзаф жезва. Специалистар, дуьз лагьайтӀа, ругуд кас я авайди кьуд райондиз. Има начальникни галаз. Авай кӀвалах лагьайтӀа, гьа специалистрин патахъай инсанар бес жезвач кӀвалахдай. Ну, зарплатаярни, ахьтин чӀехи зарплатани авай туш гила ам авун паталди. Специалистар бес жезвач, а так по работе ихьтин четинвал авач. Даже алатай йисуз чаз и кӀвалах гзаф хьана акурди, администрациядихъ галаз, глава райондихъ галаз гуьруьшмиш хьана, гьада чаз чпи патай Нариман Шамсудиновича на контрактной основе кьве кас почти ирид-муьжуьд вацра къене чпи зарплата гуз, чпи оргтехникани гана куьмекдиз ракъурна, заз лугьуз кӀанзава хьи, чухсагъул гьа кӀвалахдай, гьа глава райондиз Нариман Шамсудиновичаз, Штибег Гаджимагомедовичаз, Лацис Сабидиновичаз, вучиз лагьайтӀа гьа регистрация авун кӀвалахдин патахъай, гьа и халкьдиз гъавурда тун кӀвалахай, гьа и пуд кас тир вилик квайди, гьар совещаниедал хкажиз гьа вопросар. Куьне куь ихтилатда лагьана, и Мегьарамдхуьруьн райондин отделни, и Сулейман-Стальский райондин отделни сад ийидай фикирар ава лагьана. И кӀвалах гьикӀ жедайвал, гележег гьихьтин жеда? Ну, фикирар авазва, центр ийиз кӀанзава абуруз Кьасумхуьрел, предложенияр, абур структурный, абур гьикӀ создаватьдатӀа, гьикӀ ам ийидатӀа, предложенияр октябрдин вацра чи руководительди Халитбек Саритовича ракъурнава Москвадиз. Фикир авазва январдин вацра объединить авуна, центр авун Кьасумхуьрел, муьжуьд райондин и чи патан. Гила кабинетрин патахъай чаз вроде бы администрация чпи куьмек ийида лагьанва. Амукьзавай чаз вил алаз акъвазун. Чухсагъул, са, чи суьгьбетдин эхирда за гьамиша гузвай суал тагана завай акъваз жедач, куь, куьне ийизвай кӀвалахдал рази яни? Дуьз лагьайтӀа, жезмай кьван куьмек ийиз алахъзавайди я, жезмай кьван хъсанвал ийиз алахъзавайди я, жезмай кьван жуван патав гатай инсан рази авун рахкуриз алахъзавайди я. Зи фикирдалди, жув хьайитӀани, специалистар хьайитӀани, атай инсанрихъ галаз рахана, дуьз гъавурда туна, ам авуна, ну, ихьтин сад-кьве всё равно недовольный инсан, жалоба жезвайди я. А так в целом, эхь. Чухсагъул, чухсагъул, Зейнуллагь Герейханович, чна умуд ийизва куь вилик квай месэлаяр куьне кьилиз акъуддайди, квелай чи райондин, гила чаз гележегда чир жедайвал чи Куьрепатан, Кьиблепатан Дагъустандин агьалияр рази яз амукьзавайди. Къуй квехъ агалкьунар хьуй, виликди фирай. Чухсагъул, чан сагърай. Зазни лугьуз кӀанзава чи район эгьлийриз, что государственная регистрация чилерин абурун всё равно къе тавуртӀа пака авун кӀанзавай кӀвалах я. Яваш-явашди 2018 лагьай йисан мартдалди и дачная амнистия лугьудай закон продлитнавайди я. Пака закон амай кьван гьам регьят я намного, ужузни акъвазда авун. И государственная регистрация ам авуна, свидетельство госрегистрации къачуна, ацукьай вахтунда секинвал я, зи фикирдалди. Чухсагъул, чан сагърай квезни.